Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Ramazan bereketi programmasını seyir etesiz ve siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov, bu saat devamında bulunacam. Elbette ki, Allah subhanu ve taalâ bizge bergen nimetlerini sayıp baqsaq, olarnı episini esap etip olamamız ve bu aqta Allah subhanu taalâ Quran-ı Kerimde bizlerge buyura, Estaizu billâ, Ve in tauddu ni'metallahi lâ tuhsuha. Eger de Allahnıñ nimetlerini sayacaq olsañız, sayalmazsıñız, dey Alla. Doğrusı, insan çoq zalım, çoq nankördir. Ve, elbette, saba uyanğanından aqşam yatqanınace qadar ne qadar nimetni biz köremiz. Amma, amma, eñ büyük, menimce, bizge berilgen nimet, bu, Alla subhane taalâ bizni musulman etkenidir. Baqıñız, İbrahim aleyhisselâm, eñ sevimli peyğamberlerden birisi, ne qadar dua ete edi Allahqa, onı babası dinni qabul etsin, amma o qabul etmedi. Nuh aleyhisselâm öz oğlu içün dua etti, o dinni qabul etsin, amma o qabul etmedi. Muhammed aleyhissalâtu vesselâm Peyğamberimiz, sevimli Peyğamberimiz, bilemiz ki, öksüz doğdı ve yaşlıqtan onı emcesi Abu Talib baqqan edi, östürtken edi, büyütken edi ve Peyğamber olğan vaqıttı ne qadar o dualar yaptı oğa, o İslâm dinini qabul etsin de dep, çünki o İslâm dinini qabul etmegen edi, amma çoqtan-çoq Peyğamberimizge yardım etken edi. Amma o da dinini qabul etmeyip öldi. Amma baqıñız, bizler içün, men içün, siz içün bir kimse asılda dua ettimi Allahqa biz musulman olayıq da dep? Men bellesem yoq, amma Allahnı nimeti üzre biz şimdi musulmanmız ve Allahqa biñlerce şükürler olsun bu künge keldik, şimdiki künlerde bütün ümmet ile beraber Ramazan ayınıñ orazasını tutamız. Unutmayıq bu nimetlerni ve Allahqa er daim şükürdar olayıq. Ve yayınımıznı adetimiz üzre bizim kiçkene seyircilerimizniñ yardımı ile başlaycamız ve bugün keliñiz Fil suresini diñleyik ve onı bizge Eski Qırımdan bizim semetdeşimiz oqup Gülsum berdi. Keliñiz diñleyik. Assalâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Menim adım Gülsum. Men 12 yaşındam. Men Eski Qırım şeerinde yaşayım. Bugün men sizge Fil suresini oqumağa isteyim. Auzu billâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi't-tadlil ve ersele aleyhim teyren ebabil termihim bihicaretin min siccil ve ce'aleyhum ke'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Allah Taalâ bütün yapqan ibadetlerimizni qabul etsin ve Ramadan ayı mubarek olsun. İşte, programmamıznı devam etemiz ve Ramazan ayı asıl da ğalebe ayıdır. Allah subhanu ve taalâ bizim ümmetimizge ve bizim halqımızğa ne qadar ğalebeler bu mubarek Ramazan ayın içerisinde bergen. Ve böyleliknen on beşinci Ramazan, aynı bugünki kün, hatırlatam, bugün, bugün bizde de on beşinci Ramadan, amma 1809-ncı senesi Qırım Hanlığı Osmanlı Devleti ile beraber Rus İmperatorlığına büyük sevaşta Tataritsa köyü yanında ğalebe qazanğan ve aman-aman on biñge yaqın rus askerleri o sevaşta yoq etilgen. Ana, köresiz, nasıl Allah Taalâ Ramazan ayında öz qullarına yardım etmekte. Ve devam etemiz programmamıznı şiirnen. Ve keliñiz, Hatice bizim vatandaşımız, altı yaşındaki Hatice bizge Ramazan aqqında şiir aytıp berdi, keliñiz diñleyik. Hoş keldiñ, Nuramazan, Emine Üsein. Hoş keldiñ, Nuramazan, Musulman saña ayran, Seni berdi Yaradan. Hoş keldiñ, Nuramazan. On bir aynıñ sultanı, Rahmet tolu er anı, Mubarektir bayramı. Hoş keldiñ, Nuramazan! Sen, men, o, biz, epimiz, Sevinç tolu göñlümiz, Temiz olsun qalbimiz. Hoş keldiñ, Nuramazan! Beraber olıp coştuq, Savapqa savap qoştuq, Biz Haqqa yaqın olduq. Hoş keldiñ, Nuramazan! İşte, çoq sağ olsun, Hatice, bizim teleseyircilimiz, vatandaşımız, kademiz böyle programmamıznı yaraştırğanı içün. Ve Ramazan ayı, elbette ki, camiler, Quran ayıdır, çünki musulmanlar Quran oquylar bu ay çoqusı ve Qurannı ne yerde eñ güzel oqumaq yer, elbette ki, bu Camiler ve camiler rubrikamızğa keçmek ister edim ve tarihiy ve meraqlı bir caminen bugün sizni tanış etmek isteyim. Bu, Laho, Pakistan devletiniñ Lahor şeerinde Vazir Han adlı cami. Keliñiz, seyir eteyik azırlağan video levhamıznı. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Vazir Han camisi Pakistandaki Lahor şeeriniñ eñ diqqatqa lâyıq yerlerinden biridir. Onıñ quruvı Büyük Moğollarnıñ padişası Şah Cihan devrinde, 1634 senesi başlap, yedi yıl devam etti. Mimariy kompleksniñ tarihiy adı şeerniñ valisi Vazir Han hatırasına qoyuldı. Büyük Moğollarnıñ padişası Vazir Han camisinde cuma namazı qılınğanı içün cami siyasiy emiyet qazandı. Bu cami Büyük Moğollar devri, Britaniya imperiyası, İndistan qıtasınıñ qanlı parçaluvını ve zemaneviy Pakistanda yüz bergen vaqialarnıñ şaatı oldı. Amma buña baqmadan kompleks bu küngece saqlanıp qaldı. Belli tarihçı, Britaniya İndistanı boyunca mütehassıs Lokvud Kipling Vazir Han camisi aqqında Bu dülber bina dizayn mektepidir dep ayttı. Vazir Han camisi klassik moğol üslübinde qurulğan. Onıñ baş binasını şeerniñ eñ istidatlı ustalar yapqan freskalarnen yaraştırılğan. Cami tuzköşelik şekilinde qurulğan, onıñ uzunlığı 86 metr, keñligi ise 50 metrni teşkil ete. Kompleksniñ dört köşesini 33 metrli minareler yaraştıra. Baş qapısınıñ eki tarafında kubbeli külleler yerleşe. Evelsi anda oca ve alimler yaşay edi. Caminiñ azbarında abdes almaq içün on bir metr on bir metrge büyükliginen havuz yerleşe. Caminiñ namazhanesi kompleksniñ ğarbiy tarafında yerleşe. Onıñ uzunlığı 40 metr, keñligi ise on üç metr. O, beş sektsiyağa bölüngen. Namazhane moğollar devrinde ait olğan freskalarnen yaraştırılğan. Onıñ divarlarında ise arap ve farsiy tilinde kalligrafik yazılar yapılğan. İbadethaneniñ ortasında on metr yüksekligi ve yedi metr diametri olğan dülber kubbe bar. Kubbeniñ akustik hususiyetleri imamnıñ hutbesini atta caminiñ azbarında diñlemege imkân bere. Vazir Han camisinde 2004 seneden 2015 senege qadar restavratsiya yapılğan edi. Şimdi cami UNESCO mirasınıñ cedveline namzet ola. Bu tarihiy yerni er yıl çoq insan ziyaret ete. Olardan bazıları ulu padişalar aqqında eşitmek, başqaları ise mimarlıq abidesini körmek içün kele. Niyetiñiz nasıl olsa da, emin oluñız, Vazir Han camisi sizge tek yahşı duyğularnı bağışlar. İşte, böyleliknen Vazir Han camisinen de tanış oldıq. Hatırlatam, bu cami. Lahor şeerinde, Pakistan devletiniñ Lahor şeerinde yerleşe. Asıl da Pakistan aqqında da bir-eki söz aytmaq ister edim. Bu 220 millionlıq musulman devleti ve asıl da öz nefus ile, nüfus ile dünyanıñ beşinci devleti ve musulman devletlerinden Eñ çoq yaşağan musulman insanları bilemiz, İndoneziyada 220 million civarında nüfus yaşay musulman insanları, Pakistanda ise 178 million musulman yaşay. Ve böyle dülber tarihiy caminen tanış oldıq. Ve programmamıznı devam etemiz ve biznen şimdi canlı bağda Ülemalar Şurasınıñ Yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar olsun, Suleyman oca. Cümlemizge, size de hayırlı olsun. Amin. Ve elbette ki, bu aqşamımıznı da fayda ile keçirmege Allah Taalâ bizlerge nasip eylesin. Ve bugünki mevzumız seçtim sadaqa aqqında. Ne içündir? Çünki bilemiz, Ramazan ayında insanlarğa Çoq-çoq güzel ameller yapmaq kerek ve bu amellerinden birisi, neni insan yapa bile, bu, demek, özünden, göñlünden çıqarıp bölüşmege öz mal-mülkünen. Ve bu bölüşüvniñ adı sadaqadır. Asıl da, sadaqa sözüniñ manası nedir? Nasıl bu sözni añlamaq kerek? Nasıl sözden ibaret ola ve çıqa tamırları? Bismillahirrahmanirrahim, Esselatu vesselamu ala Rasulillah. Pek müim mevzudır aqiqiy Ramazan ayında. Çünki sadaqa bu insanın sadiq olğan yürekte, sadiq olğan yüregini körsete. Çünki sadaqa sıdqtan olur. Sıdqta, yani insanıñ sadiq olğan, doğru olğan yürekte imanı, bu sadiqlıqtır. Yani insan em sözünde doğru aytqan soyu, yani sadiq aytqan soyu, Allaha iman etken soyu, em de yürekte. Sadaqa bergen insan, bu insan onıñ yürekte olğan imanını tasdıqlaydır. Yani körsete ki ve ayta ki, men iman yürekte eteyrim ki, ve mana bergen sadaqam buna şaitliktir. Suleyman oca, asıl da sadaqa demek bizni imanımıznı tasdiqlağan şeymi? Doğrumı sizni añladım? Doğrudır, doğrudır. Bir, birinci manası budır. Asıl da Daa, daa da, daa da bazı manaları var. Bu insanın malını temizlegen şeydir, lâkin eñ doğrusı bu yürekte olğan insanın temizligini ve sadıq olğan şeyni tasdiqlay. Asıl da, Suleyman oca, sadaqa meselesine keçsek, kimge bugünki künlerde lâyıq bermege, yaqınlarımızğamı, uzaqlarımızğa da, ya da kim eñ çoq muhtac ve ilâhre, bilmeyim ki, şimdi baqsaq, çoq böyle ilânlar köre bilemiz, Yemen, Suriye ve ilâhre, nerde pek fena alda adamlar yaşaylar, anda işte toplaylar, mında toplaylar, çoq yer qayda mülkün sadaqa bermege, amma Siz nasıl tevsiyeler berer ediñiz, ne yerlerge sadaqalarımıznı bereyik? Elbette ki, insanıñ imkâniyeti olsa sadaqa vermege, bu çeşit türlü muhtac olğan taraflara ya da insanlarğa bu sadaqanı bölüp bermesi, bu daa da çoq güzeldir. Lâkin insan, misal içün, Birinciden baqacaq onıñ yanında olğan muhtaclar kim ki. Misal içün, aqrabalardan, soylardan muhtac soyları olğan olsa, lâkin pek yaqın degildir. Çünki, misal içün, pek yaqın olğan soyları, misal içün, anañ, babañ ya da qardaşıñ, ya da daa da yaqın olğan insanlar, misal içün, qartbabañ, qartanañ, olarğa sadaqa berilmey, çünki olar muhtac olsalar, seniñ. Saña vaciptir, saña farzdır olarğa yardım etmek. Lâkin sadaqayı ondan ğayrı başqa muhtaclarğa verilir. Ve onıñ içün bir, yani pek yaqın olmağan aqrabalarğa birinciden insan oğulları baqacaq, anda olarda muhtac soyları varmı ya da yoq. Ekinciden qonşular, seniñ köyüñ ya da seniñ şeeriñ yaşağan yerinde, soñ seniñ vetanıñ yaşağan yerinde öyle yani insanlarnı yani ya da sadaqa bergen tarafnı böleceñ ve eñ yaqın birinciden başlacañ eñ yaqın yaqın soylarından bermey. Lâkin insan misal içün körse ki, bazı bir muhtaclar, bazı bir fuqareler bir-birinden yani daa da çoq muhtaclar. O vaqıtta insan em muhtac olğan soyuna sadaqasını berecek. Asıl da endi keliñiz sadaqa berilüvniñ manası, manalarını tapmaq isteyim, bu terenligini. Misal, bir hadiste, yañlışmasam, öyle keçe, Ateş, suv ateşni söndürgeni kibi, sadaqalar da günahlarıñıznı sile bile. Bu, böyle mana Bizge ne ögretmekte ve mantıq ne yerde, men añlap olamayım. Misal, insan günah, günah yaptı, bir insanğa yardım etti ve bu yardım etkeni, işte, bergeni onıñ günahlarını silemi? Şaymı? Birinciden, hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, dey, Bergen sadaqa Allah'ın ğadabını su kibi, yani ateşini söndüre. Hadiste böyle keçe. Epimiz bilemiz ki, insan birinciden er vaqıt, er güzel amellerde Allah'ın razılığını tapmağa tırışa ve Allah'ın açuvından ve Allah'ın ğadabından uzaq olmağa. Lâkin Allah Subhana Teala kimer vaqıt insan insanğa açuvlı çıqa, insan günah yapsa. O vaqıt Alla Subhana Taalanıñ açuvı bar bazı bir insanlarğa, misal içün, bu insan sadaqayı verse, Alla Subhanahu va Taala seve ki, insanlar Alla Alla rizası içün sadaqalarına ve muhtaclarına yardım etken soylarını Alla pek sevedir. Ve bu amel Alla Allahnıñ yani ğadabını, Allahnıñ açuvlığını söndüre. Allah Subhana Teala Quran-ı Kerimde dey ki, Er bir günah etken amel, amelden soñ yahşı amelni onıñ artından yapın. Ne içün? Çünki insan günah amelni yapsa, günahnı qazansa, o vaqıt amma da aşıqacaq ki, güzel, doğru amel yapmaq, Bu güzel amel bu günahnı silsindir. Onıñ içün sadaqayı Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çoq vasiyetler verer edi. Atta Peyğamberimiz aytqan edi, Özlerin, özüñizlerin hasta olğan insanlarnı sadaqanen şifa etiñiz. Yani tedavi, tedavi insanlarnı sadaqanen yapıñız. Ne içün ki? Çünki insan sadaqayı vergen soñ, Allah Subhana ve Teala bu insandan ğururlamay başlay. Ve Allah Subhana ve Teala bu insannı sevmeye başlay ve etken duasını Allah qabul ete. Ve bu birinci taraf. İkinci taraftır. Sen bergen sadaqayı muhtac tarafı da sana, sen içün dua ete. Yani sen iki tarafından fayda faydanı qazanasıñ. Onıñ içün sadaqanıñ pek çoq güzel faydaları bar. Ve sadaqa bermek meselesinde er insannıñ ögünde böyle telüke çıqa, men şimdi sadaqa bersem de, demek meni malım azlaşacaq, Böyle fikirler kele birden başımızğa. Amma bazı islâm dinimizniñ metinlerine köre sadaqa insannıñ malını azlaşmaydır da, çoqlaştıra deline. Asıl da bunı nasıl añlay bilemiz, insan bergende nasıl o da çoqlaşa? Allah subhana ve teala Quran-ı Kerimde dey. Ve ma tunfiqu min şey'in fehuve yuhlifuh. Yani siz Allah rizası içün vergen sadaqayı verseniz ki, Allah bu sadaqayı çoqlaştıra. Yani ve Allah subhane teala Quran-ı Kerimde dey, Meselü'l-lezine yunfiqune emvalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sunbuletin mi'etu habbe. Vallahu yudaifu limen yeşâ, vallahu vasiun alim. Allah subhane teala dey ki, Allah'ın yolunda, yani Allah rizası içün vergen insanlar sadaqaları, oların sevabı ve oların bereketi, malda olğan bereketi, aynim insan bir zere saça. Bu bir zereden boğday nesi ona deyler, kolos deyler ona, qırımtatarca unuttum adını ki, yedi dane undan ösip çıqa. Er bir unun içindeki 100 dane soy bar, 100 dane zere bar. Bunıñ manasıdır, Allah subhana teala insanıñ sadaqasını birinden yedi yüzeyce çoqlaştıra. Em de bereketi insanıñ malını, em de sevabını. Onıñ içün fuqare olmağan insanğa sadaqalarnı vermek kerek ki. Çünki bu Allahnen beraber bir ticarettir. Allah subhana teala sen Allah rizası içün bir gümüş versen, Allah sana bu başqa taraftan on gümüş qaytarıp berecek. İnşallah. Ondan da 700 kere qat Allah da qaytarıp berecek. Onıñ içün, lâkin bu insan temiz yürekten çıqarğan sadaqayı, o vaqıt o insan bu sadaqasınıñ faydasını duyap, duyap olur. Ve soñki sualim, Suleyman oca, asıl da siz endi programmanıñ başında aytqan ediñiz, ekinci manası sadaqa malnı temizliy. Asıl da bu aqta biraz tafsilâtlıca añlata bilesiñizmi, nasıl biz sadaqalarımıznı berip, öz mal-mülkimizni temizleymiz? Epim, epimizge bilmege kerekimiz ve epimiz de tırışamız, bizim aşağan yemegimiz elâl olsun ve bizim qazanğan malımız elâl olsun, doğrumı? Allah subhane ve teala insan sadaqa vergen insanğa bu sadaqanen insan olğan malnı bazı bir bazı bir vaqıtlarda belkimdir insan elâl tarafınen qazanmadı bu malını. Ya da mesal içün malını qazandı, lâkin bu malını Allah rizası içün masraf etmedi. Vergen sadaqayı Allah subhana ve teala vergen sadaqandan bu bütün malını Allah subhana ve teala temizley ki ve elâl ete. Lâkin bir şartnen, insan istep, yani aram yani tarafından para qazanmaycaq. Belki bir insan, misal içün, para qazandı, lâkin bilmedi, körmedi, bu parada bir parçası aram edi. Lâkin bunı körmeyip aldı. Lâkin bu insan bu parasına yaşay, yemek aşay, balalarını aşattıra, lâkin Allah subhane ve teala vergen sadaqandan bu parayı bütün elâl ete ve elâl tarafından bereket de qoşay. İnşallah. Çoq sağ oluñ, Suleyman oca, biznen bağlanğanıñız içün. Ümüt etem ki, siziñ bergen tevsiyeleriñizni halqımız qullanıp da, daa da çoq sadaqalar bermege başlar. Allah razı olsun. Hatırlatam, biznen canlı bağda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, elbette ki, Ramazan ayı Quran ayıdır ve Qurannıñ ikmet çoqrağı adlandıra bilemiz, çünki ne qadar anda ikmet insanlar çıqara biler. Ve Quran-ı Kerimniñ eñ büyük suresi Baqara suresidir. Demek, tercime etsek, sığır adı, korova. Ve er vaqıt insanlar soraylar ve meraqlanalar, ne içün bu sureniñ böyle adı? O içündir ki, çünki bu sureniñ içinde bir meraqlı bir adise aqqında aytıla. Keliñiz, Bu nasıl adise edi ve u vadisede bizge nasıl ders kelmekte, bunı ögreneyik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Quran, ikmet çoqrağıdır. Onıñ içinde çoq hikâyeler bardır. Ve Rabbimiz Allahu Teala o hikâyelerni bizler olardan özümizge faydalı dersler alarmız degen niyetnen bildirdi. Ve bugün sizlerge Aytıp berecegim hikâyelerden birisi, bu Hazreti Musa aleyhi-selâmnıñ zamanında yahudilerge bir sığırnı kesmek kerek olğan emirnen bağlı olacaqtır. İşte bir kün yahudiler soqaqta ölgen bir insannı tapalar. Amma qatil kim olğanını bilmeyler. Yani o insannı kim öldürgenini iç bir kimse bilmey. O sebepten yahudilerniñ arasında bir dava çıqa. Olar biri-birine qarşına çıqalar. İç bir kimse qabaatnıñ özüne almay. Episi biri-birini başladılar qabaatlamağa. Ve bu meseleni çezmek içün yahudiler Musa aleyhisselâmnıñ yanına baralar. Ey, Musa! Aramızda bir denesini öldürdiler, amma qatil kim olğanını bizler bilmeymiz. Sen bizlerge bu meseleni çezmege yardım etip olarsıñmı? dep soradılar. Hazreti Musa aleyhisselâm ise cevabını böyle berdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qâle Musa li qavmihi innallaha ye'murukum en tezbahu baqara. Musa aleyhisselâm ise öz qavmine böyle dedi, Allahu Teala sizlerge bir sığırnı soymağa emir ete dedi. Yahudiler, Qalu e'ettehizuna huzuva, Ey, Musa! Sen, sen bizim üzerimizden, üstümizden külesiñmi aceba? Yani biz saña qatil kim olğanını tapıp berseñ degen bir muracaatnen keldik, sen ise bizlerge Allah bir sığırnı soymağa emir ete deysiñ. Olarnıñ arasında ne bağları bar? dep soradılar. Musa aleyhisselâm ise böyle dey, Qâle eûzü billâhi en ekûne minel cahilîn. Caillerniñ sırasında olmaqtan Allahqa sığınam. Yani men cailler kibi sizniñ üzerinizden külmeyim dedi. Bu ciddiy bir meseledir degen bir mananı bildirdi. Rabbimiz Allahu Teala yahudilerge bir sığırnı soymağa emir ete, amma o emir, yani sığırnı soymaq emri nenen bağlı olğanını aytmay. Ve yahudiler de o sığırnı soymaq nenen bağlı olğanını bilmegenleri sebebinden sığırnı soymamaq içün çeşit türlü kerek olmağan sualler başladılar bermege. Qalu ud'u lena rabbeke yubeyyin lena ma hiye. Ey Musa! Sen öylese Rabbinden sora, o nasıl bir sığırdır? Dediler yahudiler. Qâle innehu yekûlu inneha baqaratun lâ fâridu ve lâ bikrun avânun beyne zâlik. Musa aleyhisselâm ayta, Allah dey ki, o öyle bir sığır, pek qart da degil ve pek yaş tana da degildir. Orta yaşta olğan bir sığırdır, dedi. Fef'alû mâ tu'merûn, Sizge emir olunğanını yerine ketiriñiz, dedi Musa aleyhisselâm. Yani çoq sualler bermeñiz. Sizge Allah emir ettimi sığırnı soymağa, aman onı yerine ketiriñiz, dey. Fef'alû mâ tu'merûn. Qâlu ud'u lenâ rabbeke yubeyyin lenâ mâ levnuhâ. Yahudiler ep Allahqa qarşı çıqa ediler, ep erişe ediler ve sığırnı soymamaq içün kene sualler bermege devam ete ediler. Ve soradılar, Ey Musa, ud'u lenâ rabbeke yubeyyin lenâ, sen sora Rabbinden, mâ levnuhâ, O nasıl bir tüstedir? O sığırnı tüsü nasıl? Qâle innehu yekûlu inneha baqaratun safrâ'u fâqi'un levnuha tesurrun nâzirîn. Musa aleyhisselâm ayta, Allah dey ki, O sığırnıñ tüsü açıq sarı bir tüstedir. Açıq sarı bir tüstedir. Ve o sığırğa baqqan közler quvana, dep cevabını berdi. Yahudiler ep kene erişmege devam ete ediler ve sığırnı soymamaq içün mana qıdıra ediler. Qalu ud'u lana rabbeke yubeyyin lana ma hiye innel baqara teşabehe aleyna ve inna inşaallahu lemuhtedun. Ey Musa, sen Rabbinden sora, o nasıl bir sığırdır? Çünki bizlerde olğan sığırlar episi biri-birine oşaylar, dediler yahudiler. İşte, bu sualden soñ Rabbimiz Allahu Teala öz emrini ziyadesinen yahudilerge qıyınlaştırdı ve Musa aleyhisselam olarnıñ suallerine böyle cevap berdi, Qâle innehu yekûlu inneha baqaratun lâ zelûlun tusîrul arda ve lâ tesqil harsa musallemetun lâ şi'ete fîhâ. Allahu Teala dey ki, O öyle bir sığır, öyle bir sığır, hiç tarlada çalışmağan, yer qazmağan, suv taşımağan, musallemetun, sağlam olğan, lâ şi'ete fîhâ, ve terisiniñ üzerinde iç bir benegi olmağan bir sığırdır, dep cevabını berdi. Qalul-âne ci'te bil-haqqi. Ana endi er şey anıq oldı, dediler yahudiler. Biz endi bilemiz nasıl sığırnı soymağa, dediler yahudiler. Amma sayılı cemaat, öyle sığırnı tapmaq yengil degil edi. Yani pek qart olmağan ve yaş tana da olmağan, orta yaşta olğan, açıq sarı tüste olğan, oğa baqqan közler quvanğan, tarlada çalışmağan, yer qazmağan, suv taşımağan ve sağlam olğan ve terisiniñ üzerinde iç bir benegi olmağan, ter-temiz olğan bir sığırnı tapmaq yengil degil edi. Yahudiler qıdırdılar, qıdırdılar ve tek bir qadından ğayrı iç bir kimsede öyle sığır tapıp olamadılar. Ve sığırnıñ fiyatı ne qadar paalı olsa da bile, mecbur olıp, o sığırnı satıp aldılar. Satıp aldılar ve soydular. Fezebahuha ve ma kâdu yef'alûn. Olar o sığırnı soydular, amma soymamaq içün pek yaqın edi, dedi Rabbimiz Allahu Teala. İşte, sayılı cemaat, eger de Yahudiler Allahnıñ olarğa olğan emrini başında birden yerine ketirgen olsa ediler, özlerine kelişken bir sığırnı tapıp, yengil bir şekilde bu meseleni çezgen sayılar edi. Yani özlerine kelişken bir sığırnı soyar ediler ve bu mesele yengil bir şekilde çezilir edi. Amma olar ne qadar sualler berdiler, ne qadar qarşı çıqtılar, Allahu Teala da olarğa o qadar Öz emrini qıyınlaştırdı. Amma ne de olsa da, o sığırnı taptılar ve soydular, elhamdülillah. Soñrası ise, sığırnı soyğan soñ, Rabbimiz Allahu Teala o sığırnı soymaq olğan emir nenen bağlı olğanını añlata ve böyle buyura. Ve iz qateltum nefsen feddere'tum fiha, Qana sizler bir adamnı öldürdiñiz de ve biri-biriñizge qarşı çıqtıñızlar. Vallahu muhricum ma kuntum tektumun. Allah ise gizli olğan şeylerni ortağa çıqarır, dedi Allahu Teala. Ve qulna dribuhu bi ba'diha. Soñrası o sığırnıñ, soyğan sığırnıñ bir parçasını alıñız, ölüni uruñız, dep buyurdıq. dey Allahu Teala. Yahudiler, Banu İsrail halqı o soyğan sığırnıñ bir parçasını aldılar ve ölüge tigizdiler. Bu yerde bir mücize oldı. Yani ölü canğa berildi. Ölü tirilmege başladı. Ölgen insan tirildi, ayaqqa turdı ve onı öldürgen insan kim olğanını, yani qatil kim olğanını tarif etti. Meni öldürgen insan emcemniñ oğlu, eki doğmuş qardaşımdır, dep adını ayttı ve tekrar canını Allahqa teslim etti. Böylece yahudiler, Banu İsrail halqı, qatil kim olğanını bildiler, onı yaqaladılar, tuttılar ve cezaladılar. Kezalike yuhyillâhul mevte ve yurikum âyâtihi leallekum ta'qilûn. Böylece Allahu Teala ölülerni tiriltir ve sizler tüşünirsiñiz dep ayetlerini kösterir, dedi Rabbimiz Allahu Teala. İşte, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bu hikâye bizlerge neni ögrete? Yani Rabbimiz Allahu Teala bu hikâyeni, sığırnı kesmek olğan emrini mubarek, muqaddes Qur'an-ı Kerim, Qur'an-ı Kerimniñ içinde ne niyetnen bizlerge bildirdi? Ve bu hikâye bizlerge neni ögrete? Birinciden, Rabbimiz Allahu Teala'dan bir emir keldimi, sualler bermeyip, neçün öyle, neçün böyle demeyip, Rabbimiz Allahu Teala'ğa qarşı çıqmayıp, onı aman yerine ketirmek kerekmiz. Allahu Teala bizden de daa yahşı bile, bizim içün ne yahşı ve ne yaramay. İşte Allahtan bir emir keldimi, onı aman yerine ketirmelimiz. Bu bir. Ekincisi ise, Allahu Teala'dan iç bir şey gizlenilmez. Allah er şeyni bile. Ve eger Allah istese, gizli olğan şeyni ortağa çıqarır, meydanğa çıqarır. Bu eki. Üçüncisi ise, Allahu Tealâğa ölülerni tiriltmek iç bir şey degildir. Ve böylece qıyamet künü bütün ölülerni tiriltecegini bizlerge bildirmekte. Allah cümlemizden razı olsun. Allahu Tealâ Onıñ emirlerini birden yerine ketirgen qullarından bizlerni eylesin. Allahnıñ selâmı ile oluñız. İşte, sayğılı teleseyirciler, diñledik bu Baqara suresiniñ aynı bu ikâyesiniñ manasını ve Allah Teala epimizge bu ikâyeden faydalı dersler almağa yardımcı olsun ve Allahnı emirlerini birden yerine ketirgenlerden olmaq Allah Teala bizlerge öyle insanlardan olmağa nasip eylesin. Ve programmamıznı devam etemiz ve nevbetteki bağımız Qırım ve Biy-Ğazı Seyitler rayonınıñ köyünen, qasabasınen bağlanıp, andaki yaşağan Reşat Paralamov, molla ve faalimiznen bağlandıq. Selâm aleyküm, Reşat bey, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, ço-to ili. Allo, eşitesizmi bizni, Reşat bey? Vot şas lutşe. Eşitemiz. Hayırlı aqşamlar olsun, Reşat bey. Biy-Ğazı qasabañızda Ramazan ayı nasıl keçe? Allah razı olsun, sizge de hayırlı aqşamlar olsun. İşte, mına, iftarnı bekleymiz. Men bellesem, Beyğazı qasabada epimiz, kim oraza tuta, böyle ümütnen bekley bu vaqıtnı. Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqan kibi, eki şey musulmannı quvandıracaq, dey. Birinci, bu iftar vaqtında, sofralar donatılğan vaqtında biz kelip aç qarnen oturamız, aşaymız, quvanamız. Yani bütün kün sabır yapıp. Ekincisi ise bu. Rabbimiz Alla subhane ve teala nasıl mukâfatlar bizge azırledi ahiret gününde, yani tutqan orazalarımız içün sevaplar ne qadar qazansaq, oña qarşı, elbette, mukâfatlar, hediyeler olacaq, İnşallah. oña quvanacaqmız. İnşallah. Asıl da, Reşat bey, Ramazan ayı deyler bu deñişmek içün, daa da yahşı olmaq içün bir fırsat deyler. Siz nasıl tüşünesiz, nenen bu bağlı ve asıl da deñişmek içün, öz-özlerimizni daa da yahşı yapmaq içün ne yapmalımız? Elbette, doğru aytasız. Maddiy tarafından epimiz oraza tutqan vaqtında aynımız. Aş aşamaymız, suvnı içmeymiz, yani vazgeçemiz yemeklerden. Amma maneviy tarafından er kes özünen, öz fıtratınen, aqılınen, nefsinen çalışmaya kerek. Ramazan ayı, elbette, bu fırsat Siz aytqanıñız kibi, musulmanlar içün, çünki bu ibadet ayıdır. Rabbimizge yaqınlaşmaq içün, sevap yapmaq içün öyle bir aydır. Çünki şeytanlar bu ay içerisinde zıncırlara qapalacaq, bağlı ola, bizge Büyük bir fırsat Alla subhane ve teala özü bere bizge. Yani qolaylaştıra bu tarafından. İ, elbette, bu fırsatnı biz qullanmaq kerekmiz. Çoqça ibadet yapmaq kerekmiz. Sabırlı olmaya tırışamız, misalı, yemekten vazgeçemiz. Tek yemekten degil de, yaramay sözlerden vazgeçemiz. Yaramay davranışlardan vazgeçemiz, sabırlı olmaya tırışamız bu ayda. Tek qarnımız, demek, oraza tutmay da, bizim ruhumız da oraza tutmalı. Evet, ruhumız da öz faydasını almalı yani. İnşallah. Asıl da, bu aynı qasabañız nasıl keçire, teravih namazlar, iftarlar böyle kütleviy cemaatnen toplaşıp keçirmege imkâniyetler barmı ya da yoq? Kütleviy demek siz deysiz topnen, cemaatnen? E, ebet, ebet. Alışqanımız kibi endi yıllar evelsi. Alış, çoq alışqanmız, amma soñki yıllar maalesef biraz başqaça keçe. Bu kovid hastalıqnen bizim müftiyat tarafından, bilmeyim, böyle Onlar da bu fırsatnı qullandılarmı, Allah olarnıñ niyetlerini daa yahşı bile, amma öyle ayırmaya, misalı, bir yarım metra distantsiya tutmaya, teravih namazlarda olsunmı, cuma namazlarda olsunmı, öyle fikirlerniñ, öyle qaidelerniñ kirsetmeye çalışa camilerge, bu hastalıqtan sanki bizni qurtarmaq içün. Amma biz şariat boyunca eger baqsaq, bilgenimiz kibi, hasta adam camiye kelmez, evde oturır, tedavisini alır evde. Amma kelgen adamlar, demek, hasta tügül. Camiat, cemaatnen namaz başqaça oqulmay. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bizni ögretti, öyle de oqumaya kerek. Hasta adam evde qala, kelgen adam Elbette, cemaatnen, birliknen böyle namazlarnı keçire. Amma iftar. Reşat bey, bir daqqamız qaldı, yazıqlar olsun, bizim tele seyircilerimizge, seyir etkenlerge neler tiler ediñiz bu mubarek Ramazan ayı içerisinde? Bu mubarek ayında, aytqanıñız kibi, bu fırsatnen faydalanmaq kerek, qullanmaq kerek bu fırsatnı. Elbette, cemaatımğa, tek seyircilerge degil de, bütün halqımızğa, musulman ümmetimizge biz birlikte, beraberlikte Ramazan ayını keçirmeye isteymiz. Allahtan dualar tileymiz. Musulmanlar beraberlikni, birlikten eger keçirse Ramazan ayını, bir-birevine destek berse, destek qolunen, yardım qolunen uzatsa. Qıyın vaqıtlarnı qolaynen ötküzmeye, inşalla, bir-birimizge yardım etsek. İnşalla. Daa yahşı olur. Çoq sağ oluñ, Reşat bey, biznen bağlanğanıñız içün. Allah tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni, cümlemizni qabul etsin. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, biznen canlı bağda Beyğazı qasabasınıñ mollası Reşat Paralamov bulundı. Biz ise bugünki programmamıznıñ soñki rubrikasına keçemiz, bu Tefsir rubrikası ve keliñiz, Tebareke Mülk suresiniñ on ekinci ayetiniñ tefsirini diñleyik. Bereketi rubrikamızğa hoş keldiñiz, sayğılı, ürmetli seyirciler. İşte, Allahu Teala bu Ramazan ayında hayırlı ameller yapmağa epimizge nasip etsin. Tefsir dersimizde Tebareke Mülk suresiniñ on ekinci ayetine keçtik. Allahu Teala bu tefsirinde ve bu on ekinci ayetinde şöyle aytılmaqtadır, Estaizu billah, İnnellezine yahşavne rabbahum bil gayb, lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Sadakallahul azim. Rabbisine lâyıq bir şekilde iman etken ve Rabbisine qorqunen beraber ğaybiyatqa iman etken qullar var ki, Allahu Teala olar içün bağışlama ve büyük bir mukâfat, ecir, savaplar bol-bol bergendir. İşte Allahu Teala bu ayetinen bizlerge ne añlatmağa çalışa? Bizlerge öyle bir insanları müjdeley ki, bu dünyada Allahnıñ istegen şeylerini yapqan ve istemegen şeylerden saqınğanlar, uzaq turğan insanlarğa, işte olar, olarğa cennet bağçası bardır, olar içün bağışlama bardır ve olar içün bol-bol savaplar bardır, añlatmağa çalışa. İşte ayetniñ tefsirine keçtiğimiz vaqıt bizler bazı sözlerge diqqat etmek kerekmiz. Aslında yahşavne sözüniñ manası nedir? Haşiye sözüniñ manası ise başqa ayetlerine biz baqtığımız vaqıt köremiz ki, Allahu Teala Fatır suresinde şöyle buyurmaqta, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ, Allahnıñ qullarından, bendelerinden Allahnı lâyıq bir şekilde qorqanlar yalnız alimlerdir. İşte Allahu Teala bu sözniñ alimler sözüni qast ederek ne añlatmağa çalışa? Alimler kimlerdir? Alimler aslında İmam Malik rahimaullahu Teala şöyle buyurmaqtadır, İnnel ilme leyse bi kesretir rivaya ve innema el ilmu yec'alehullahu fi qalb en-nur. Yani İmam Malik şöyle añlatmağa çalışa, Asıl olğan ilim çoq rivayet etmek degildir. Asıl olğan ilim Allah Taalânıñ insanğa, insanıñ qalbine bergen nurdır. Yani eger alim bir kimse olmaq içün, alim aslında çoq añlatqan, çoq bilgen manasına kelmey. Ve bu künlerde çoq köremiz ki, bazı insanlar çoq bilim adamları ola, akademikler ola, lâkin öz onlarnıñ amellerine baqtığımız vaqıt, olarnıñ amelleri boştur, canlılıq, energiyası yoqtur. Asıl olğan ilim, insanğa Allahu Teala öyle bir nur bere ki, öyle bir energiya bere ki, o insannıñ qalbinde huzur bardır, sükünet bardır, uzur bardır, seadet bardır, baht bardır. Ve o insan Allahnıñ istegen şeylerini yerine ketirip, onı bilip ve onıñ ayatında böyle öyle bir canlılıq bardır, yaşam bardır. İşte alim olar olağan kimse odır. Başqa bir Alimniñ sözüne diqqat etsek, meselâ, Sufyan es-Sevri şöyle aytmaqtadır, onı bir qısqa bir şekilde aytsaq, Asıl olğan alim haramnı halâl, helâl bilip, haramnı da haram bilip ve öz bu işlerge, yani Allah Taalânıñ insanğa köstergen emirlerine diqqat edip, olarnı bilip ve amel etken kimsege alim aytıla. İşte Allahu Teala bizlerge bu ayette şöyle aytmaq çalışa, Eger sizler bu dünyada Allah Tealanıñ emirlerini yerine ketirip, Onıñ istegen şekilde yaşasañız, Allahu Teala sizlerge siziñ fıtratıñızğa, siziñ tabiatıñızğa ve yaşayışıñızğa bahtlılıq berecektir ve sizler. bu bahtlılıq bu dünyada yalnız degil, kelecek dünyada da siz bahtlı olacaqsıñız. Allahu Teala sizniñ günahlarını bağışlaycaqtır. Allahu Teala sizlerge mukâfat olaraq bol-bol berecektir, ecirler berecektir ve inşallah cennet bağçelerine nasip etecektir, añlatmağa tırışa. İşte, Allahu Teala'nıñ bu ayetlerinde de ğayıp sözü keçmektedir. Yani ğayıpqa iman etmek ne demektir? Ğayıp olğan aslında onıñ terminologiyasına diqqat etsek, biz köremiz ki, ğayıp bir şeyni körmezden oğa iman etmektir. İnsanda beş duyğu organı bardır, körmek, eşitmek, tilnen bir şeyni issetmek kibi insannıñ olğan duyğu organlarıdır. İşte Allahu Teala bizlerge köstere ki, biz musulmanlar olaraq cennetke iman etemiz, onı körmeyik, lâkin oğa iman etemiz. Cennetni da körmeyik, Lâkin oğa iman etemiz, çünki Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimde köstergen bunı, añlatqandır. Ve peyğamberler bunı bizlerge detaylı, yani etraflı bir şekilde açıqlağanlardır. İşte bizler peyğamberimizge aqılnen iman etemiz, Quran-ı Kerimge de aynı şekilde aqıl vastasınen iman etemiz, kesin bir şekilde. İşte Allahu Teala bu kimselerge, eger bizler lâyıq bir şekilde bunı iman etsek, Ve Allahnıñ Quran-ı Kerimde ğayıp meselesine iman etsek, cennetke iman etsek, cehennemge de iman etsek ve olardan, Allahnıñ azabından özümizni qorçalasaq, işte Allahu Teala bizlerge bağışlama berecektir, bizlerni afu etecektir ve inşallah bizlerge bol-bol savaplar nasip etecektir. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. İşte, sayğılı teleseyirciler, tefsir rubrikamızın da diñledik. Çoq sağ olsun Şevket oca, paylaştı öz bilgileri ile. Programmamız soñuna kelgenekte ve soñki sözlerim bugün sizge, epimizge bu Ramazan ayı, aytqanımız kibi, bu deñişmek fırsatınen mıtlaqqa qullanayıq. Mıtlaqqa tüşüneyik, öz hayatımıznı, öz areketlerimizni daan da yahşı ne yapa bilemiz? Ufaq olsa da, amma bir güzel amel yapıp alışıp qalsaq, o bizge kelecekte büyükten-büyük faydalar ketire bilir. Çünki Rabbimiz Allahu Teala Peyğamberimizniñ hadisinde keçkeni kibi, Allahqa ufaq güzel ameller büyüklerden daan da güzel qarşılanıla dey, eger olar daimiy yapılsa. Ebette, biz tırışmaq kerekmiz, ufaqtan başlap, er kün daimiy onı yapmağa ve, inşallah, kelecekte de balaban muvafaqiyeleriniñ saibi olarmız. Ramazan bereketi programmasını seyir ettiñiz, eyliklerde körüşeyik.